Díreach an sin cad a gabh an dro ach Francach mór. Francach isce a bhí ina choní faoi bhíadáin. An bhfuil pas agat san Francach, taspáin de fas le dahol. Ach níor leabhar an Saighdiúir Stáin focail, ach cumad sé graim ní ba dainge a gúna. Glúis an bád aig, agus an Francach ina dhéag. Cúhrán bán lena bhfuil agus ag bécic in áda gotha leis na brobhanna tí. Berriger, berriger! Níor dhíl sé an cáin agus níor haspáin sé a fas. Bhí an seo ag dul I méid I gcónaí. Connic an Saighdiúir splink beag solis I bhfad uig mar a raibh deire leis an bhíadáin. A coolla sé glór fásach a chuirg scion agus scanra gcuine bhó ná é féin. Glór isce a coolla sé, mar ri an fiadáin isteach I ganéil mhuar agus don Saighdiúirín bocht bhí sé códáin séireach le bheith scuba le fána asa. Bhí sé cógarad dó faoin am seo nar éiad sé stoppa. Scúbaigh an bád aig an Saighdiúir có stufanáilte le carrig gan fiúháin bar a bhéire a bhoga. Cas an bád timpeall le 3 nó 4 dúranta, líonn sé le isce, bhí an bá in andó. Bhí an Saighdiúir suas go bhfuinéil san isce, bhí an bád ag dul go tón puil in íag a chéile. Fuiar dimig sé bhad as rairc faoin isce. Bhí an Saighdiúir ag smaoinemh an galín beag, agus aglan á bheiceach sé hiile I, agus ceap sé go nuairt go ina clúasa. Má bhanacht leat a Saighdiúir Stáin, má stitse tá bás I náin.